warahmatullahi wabarakatuh. Ini insya Allah akan dilangsungkan proses seorang anak yang menginginkan belajar silat kepada seorang guru, dan di antara silat tersebut adalah langkah ampek, langkah tigo, kinari, sitaralak, pinang rabah, siloncia muaro labuah, atau silek lintau. Jadi, dak perlu banyak lah, tapi pas-pas udah dibawa pulang mantap dah. Lekang dah. Diambiak dulu, eh. Ini ka pulang. Lah ambiak apo dah? Hah? Apo dah? Ada jinjang, eh. Apa? Nak tu. Keluar lah, keluar, keluar. Keluar lah. Silakan, saya. Mati pas nyalan yang tadi. Aduh, lama bet. Itu bisa dibawa ke dalam kondisi apapun, termasuk dalam perguruan silek ko. Ya. Bisa, kalau seandainya gurunya ingin menyumpah murid-muridnya tu, bisa dipakai sumpah itu. Ya. Yang terkenal sumpah di Minangkabau cuman itu saja, Bang. Sumpah Biso Kalo. Amanah sesuai kebenaran, mangko urang ko nasibnyo ibarat kabau jalang. Tapasah ka bukik, indak dapek rumpuik. Ya. Indak dapek angin. Tasasak ka lurah, indak dapek aia. Tacampak ka padang, indak dapek rumpuik. Iduiknyo ibarat karakok tumbuah di batu. Iduik sagan, mati dak namuah. Di rang gaek itu nan nyo pantangkan. Kalau den agiah ka ang suek silek ko, nan manek rang gaek, ang ndak buliah mamangga dah. Mancari lawan ndak buliah dah. Yo, tarato pasan guru tu, Bang. Nan ka dipakai ilmu padi. Aduh. Jadi, semakin pandai, semakin marandahkan diri. Kalau padi kan semakin barisi, semakin marunduak kan. Katiko padi tu baru kalua buahnyo, nyo tagak. Ya. Tambah isi, tambah ka bawah. Tambah isi, tambah ka bawah kan. Jadi, kalau rato-rato pasan guru-guru silek ko mamasankan kapado anak-anak muridnyo, anak siannyo, pakailah ilmu padi. Ya. Jadi, semakin barisi, semakin tunduak. Ya.